Ашы лыстӕг гоготӕ бирӕтӕ тынг уарзынц. Канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Фӕззыгон сӕ бур-бурид ирдхуызӕй расу-расу сыма фӕсидынц адӕймагмӕ. Фӕлӕ ирон ӕвзаджы сын ахӕм диссаджы ном цӕмӕн ис, уый нӕ зонын. Карк мисынджаг, уырыссагау облепиха. Бӕгуыдӕр корк осы къутӕртӕ сынчын кӕй сты, уый тыххӕй сӕ бынмӕ дӕр нӕ ссӕуы. Стӕй анатоми хорз чи зоны, уыдонмӕ фӕрӕдийын нӕ бауадздзысты. Коркӕн, мӕгуыр йӕ бон, мисынджаг дӕр нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ ном афтӕ у. Уырыссӕгтӕ ма куыд хонын, чи зонут? Иватерн. Уый къӕрисы сыфтӕ коконы сынджытимӕ кӕй баиу кодта, уымӕ гӕсгӕ. Сындджын кӕй у, уый тыххӕй йын бирӕтӕ йӕ къалиутӕ ракӕнынц, ныссӕлын сӕ кӕнынц ӕмӕ афтӕмӕй кӕркмисынджаг бафснайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый хъӕддаг зинад у. Афтӕмӕй гыццыл фӕстӕдӕр йӕ къутӕртӕй бынджӕфхӕдтиттӕмӕ нисол баззайджын. Уыимӕ та ис бирӕ ӕндӕр амӕлттӕ зайӕгой гоготӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн, мӕнӕ джысол дӕр. Йӕ миниуджыты тыххӕй аккаг у, цӕмӕй йӕ арӕхстгай ӕмбырд кӕнӕм. Облепиха является широко распространенным сырьем, которое применяется в фармацевтической промышленности. Состав облепихи, он довольно широк, представлен различными элементами, целым витаминным комплексом, но основной ценностью облепихи является наличие в нем каротиноидов, потому что именно облепиха является источником каротиноидов как при приготовлении лекарственных форм, так и источником для индивидуального выделения различных групп каротиноидов. Одним из наиболее ценных продуктов, который получается из облепихи, является облепиховое масло, которое благодаря содержанию каротиноидов и своим репаративным свойствам обеспечивает участие этих компонентов в производстве различных мазей, кремов, гелей и так далее для восстановления пораженных участков кожи при пролежнях, свечах и при различных заболеваниях. Кроме того, облепиховое масло нашло широкое применение в парафармации и в косметологии. Кӕмыл нӕй фембӕлӕн? Быдыры, хохы, сӕрд кӕм вӕййы ӕрвылаз, кӕннод сӕрд чыбыр кӕм у, уымыты дӕр. Фӕлӕ ӕнӕмӕнгдӕр уарзы донбылтыл. Вот она такая у нас оранжевая, солнечная. На латыни облепиха Hippophae rhamnoides. Hippophae, корень этого слова хиппо – это лошадь. Еще древние греки заметили, что если кормить лошадей листьями облепихи, то у них лучше становится грива, и вообще лошади становятся здоровее, быстрее бегают, дольше живут. В облепихе очень много всего полезного, даже вот, ну, перечислять это слишком долго и скучно. Самое главное, что в ней есть, это витамин Е, витамин молодости. Альбина, ӕндӕр дӕ ницы фӕнды радзурын? Альбина, бауром, дӕхӕдӕг фӕдзурыс, алы зайӕгой пайда куыд хӕссы, афтӕ зиан дӕр. Рост зӕгъыс, фӕлӕ фосы къутӕртӕ сызион хъомӕ скӕной. Ряд повышенных противопоказаний плоды облепихи не имеют, но вместе с тем их применение, оно должно сопровождаться умеренностью для того, чтобы исключить нежелательные реакции со стороны желудочно-кишечного тракта. А для людей с повышенной кислотностью и с обострением язвенной болезни желудка облепиха не рекомендуется, поскольку в ней находится много кислоты. Рост фӕзӕгъынц, бирӕгъ бохӕрыны бӕсты куыдз бохӕрӕд. Шайнӕфӕлтау дӕхицӕн зиан скӕной, фӕлтау бӕрц зонын кӕдфӕнды дӕр хуыздӕр у. Ау, уӕдӕ дзы хӕринаг ницы ис кӕнӕн? Къоста, ашы зайӕгойӕн йӕ сыфтӕ дӕр пайда сты, уӕлдайдӕр йӕ гоготӕ. Куыннӕ ис? Интернетмӕ куы ӕркӕсай, уӕд иу иннӕмӕй хуыздӕр хӕринӕгтӕ кӕнынц кӕркмисынджагимӕ. Ӕз бамбӕрстон, кӕсагӕй хуыздӕр кӕй нисӕимӕ фидауы ӕмӕ джы ӕртӕккӕ хъуамӕ саразон филе сельди с соусом из облепихи и картофельными шариками. Ахау. Цӕттӕ у. Ныр та фенӕм. Тынг хӕрзод у. Ӕргом зӕгъгӕ, бирӕ фӕхъуыды кодтон, саразон кӕркмисынджагимӕ. Мӕ мӕ сӕрмӕ ссыди мӕ нохӕм хӕринаг. Уоди сугӕйджын ис и? Уӕхӕдӕг ӕй федтат. Мӕ тобовси саразут, мӕ фенут. Мӕ равдыстмӕ дарддӕр кӕсут. Ӕз та уал хуыздӕр базонгӕ уон мӕ ног хӕринагимӕ. Кӕркмисынджагӕй хонӕм, фӕлӕ ахӕм хӕрзад у. Мӕнмӕ ис иу уынаффӕ. Ахӕм зайӕгойты раз милицӕ сӕвӕрын, цӕмӕй сӕ мауал цъӕлтӕ кӕной. Мах сӕ куы нӕ хъахъхъӕнӕм, уӕд тагъд рӕстӕг нӕ Ирыстонӕй рауайджын сыгъдӕг быдыр ӕмӕ не знӕгты фӕндиаг фӕуыдзыстӕм. Кӕд искӕй зӕрдӕ ӕрсагуырдта кӕркмисынджаг ӕрӕмбырд кӕнын, йӕ ном ын куы базыдтой фӕстӕ, уӕд табуафси ӕрмкъухтӕ скӕнут ӕмӕ иугай-дыгай уизгӕ.